wena Jehova olungeyedwa, uThixo ongcwele, uThixo omhle. Wena Nkosi ukhona ngamaxesha onke, ukhona kwindawo zonke. Ulithemba lethu uKristu Yesu, ngoba ngaphandle kwakho akho nto sinoyenza. Nezwi lakho lithi ningekude aninakwenza. Ubomi bethu ke sesihlangene apha namhlanje benda ubomi bethu sesiqala le program. Yiba uThixo uyidrayive ngokwakho uncede into program direct. To have left women bayibambile kwele bathi sayibamba nobiyatshisa because 2020 was a very challenging time, especially kule industry. Kukho abantu abangazange bangcwatshelwe, but the fact that ilibolo ligcwele it means nangokwabo kuzinganani babo. So we appreciate you. Thank you for that. Thank you for serving the community activity. Nangembeho unokutheleka. Sizokule uba uJehova nathi bathi ngoba le mthumba esenathi iminyaka i25 uAbaveleli ekhutho womncwabo okwenza imali lomphizanga londawo. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head. 100 rands. Kuthiwa masithatheni ezi 100 zethu sizidibanise sizise papa velele zeba abavelele into ngabo abasikhathaleleyo xa siswelekile siyaphila kakhulu ngalokho. No, my life you have been so good. Soze batshone abaveleli kuba ingxaka abanayo njengoba bathetha inyani ebantwini. Akukho imosha manje into yoba ufike ubaxokise ubaxokise siyakuhambe kuthiwa ngabanye kuzotshona phi. Sinombulelo nathi ke lusapho lwabaveleli nina ngaziphatha kwahlobo ngingcwaba kakuhle anasikhalala. I've known you as a father. I've known you as a friend. It's just 2 words. Ukuthi siyabulela kweli and the community at large for believing in us. Singamantombazana sibabili sinamantombazana abantu bebuza. Ndikhumbula mhla kwakusweleka utata sashiywa utata saphinde sashiywa ngumama. Abantu baye banxunguphala umuntu babebuzana uba le nkampani ngaba abantwana bengamantombazana bazawuqhuba na. Kanti siyaqhuba ndisatsho namhlanje ezibandandishilo sibeka utata ushiye amadoda. Your goodness is running